Пӗрремӗш кварталта сысна, чӑх ашӗ, тип ҫу тата услам ҫу, ҫӑмарта, сахӑр йӳнелнӗ. Пахча ҫимӗҫ, макарон, сӗт вара хакланнӑ. Хаксене тата вӗсене тытса тӑмалли майсене паян министрсемпе, ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла ку вӑхӑтра кашни ҫулах хакланать. Ку кӗркуннехи саппассем пӗтсе пынипе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те кӑҫал вӗсем пӗлтӗрхи чухлех ӳсмеҫҫӗ. Калӑпӑр, купӑста пӗлтӗр 30, панулми 18, кишӗр 12% хаклӑрах пулнӑ. Экономика министерстви хаксем мӗнле сӑлтавсене пула улшӑннине те тишкерет. Макарон вӑтамран хакланнӑ пулин те хамӑр патра кӑларни пӗлтӗрхи шайрах. Кӑлпассипе те лару-тӑру ҫавӑн пекех. Владимир Аврелькин предпринимательсене хӗсӗрлесе хаксене пӗр шайра тытса тӑма тӗллев тытманнине палӑртрӗ. Конкуренцие анлӑлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, вырсарникунхи ярмӑрккасемпе Кӗр парни акци вӑхӑтӗнче тавар илекен нумайланни палӑрнӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малалла та ӗҫлемелле терӗ. Тавар туса кӑларакансене хӑйсене куҫса ҫӳрекен лавккасем уҫма сӗнмелле. Кун пек суту-илӳ вырӑнӗсене уҫма ансатрах. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫе тепӗр ҫын аллине памасӑр сутма май пур. Паян пирӗн патра сутакан улма-ҫырлан ҫурри ют ҫӗршывсенчен, пахча ҫимӗҫӗн вара пысӑк пайӗ хамӑр тӑрӑхра ҫитӗнтерни. Апат-ҫимӗҫ калӑпӑшне ӳстересси тата ӑна ют ҫӗршывсене сутасси пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗнче те калаҫнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр ҫӗршывра апат-ҫимӗҫ импорчӗ 6% чакнӑ, экспорт 5% хӑпарнӑ. Апла пулин те хальлӗхе ытларах кӳрсе килеҫҫӗ. Дмитрий Медведев премьер-министр ял хуҫалӑхне аталантарасси малашне те правительствӑшӑн тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине каланӑ. Кӑҫал агропромышленноҫ тытӑмӗ валли бюджетра 36 миллиард тенкӗ сахалрах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Анчах хыснана улшӑнусем кӗртнӗ чухне ҫак ҫитменлӗхе пӗтерӗҫ. Пирӗн патра халӑхӑн пысӑк пайӗ пахча ҫимӗҫе выльӑх-чӗрлӗхе хӑй валли хӑех ҫитӗнтерет. Часах чӑх-чӗп туянмалли вӑхӑт ҫитӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе чӑх-чӗп фабрикисем мӗнле ӗҫленипе кӑсӑкланчӗ. Ҫулленех 1 миллион та 800 пин чӗп сутӑнать. Юрма, Чӑваш бройлерӗ, Вӑрмар тата Канаш фабрикисем чӗпсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Районсенче ют регионтан чӑх-чӗп кӳрсе килсе сутакан та сахал мар. Предпринимательсем тепӗр чухне палӑртнинчен ытларах чӗп илсе килеҫҫӗ. Ветеринар докуменчӗ ҫук пулсан вара чир-чӗр килесси те часах. Михаил Игнатьев ку енӗпе выльӑх тухтӑрӗсене ҫирӗпрех пулма хушрӗ. Кашни машинӑна уҫса тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Александр Петров.